Zisankho za 2025 ku Malawi kuno zikhala zinthu zovuta kwambiri. Guys, ena simutha guys, picture iyi simukuiona guys. Imagine Jane Ansah kukhala ku opposition. Right? Jane Ansah amene anali wamkulu wa MEC mu zisankho za 2019 DPP imene inachotsedwa ndi zisankho ndi mademo and kupeza kuti kumenekoko nkuwapezekanso Jane Ansah pali possibility ina yake yonena kuti kutheka Jane Ansah okay akuona kuti ndiwa walowa DPP mwezi watha komano pali possibility kuti nthawi yonse kumene anali wa DPP right zimenezo zosabisa zimenezo and Annabel Mtalimanja amene ali wamkulu wa MEC panopa ameneyo ndikuti zachidziwikire ndi wa MCP right titha kubisabisa makombo ndi wa MCP amene uja ndi zipeze kuna kuti pa 2025 tikukavota and Jane Ansah ali ku opposition komatu nde a MEC eti ayendetse bwino zisankho chifukwa sindizoti ngati for it's like a drama iyi ndi drama imene ichitike 2025 iyi ndi drama imene izati kungoti owina ndi Dr Lazarus Chakwera achipani cha MCP ndene mudzaona tsono drama mmene pamene izayambire tsopano Ten ten adadi oh. I am not satisfied. Lero sindikukhulupirira kuti zipani zisayenda chonchi. Ah, give me a minute, give me a minute. Iwe Jane Ansah mwafuna muluze kuti ah, chipani cha MCP chabera kama sinabe chifukwa chipani chimene chichi ah, sindikukhulupirira and Jane Ansah kungopanga kungopanda panga approve kuti zipani zisankho sizinayende bwino tish ndi mademo kale amene mademo kale amene guys see the big big picture mademo adzakhalako chifukwa chani chifukwa kuti unless nasi remember Jane Ansah anali pompo ma tricks onse amadziwa zimene zimachitika ku MEC amazidziwa ma tricks onse amadziwa kongoti zisankho sizayende bwino kongoti zaberedwa yecha azakhala number one kudziwa ndiye moreover ali ku opposition aziti ndazipata zipa zisankho izizi sizinayende bwino chifukwa pali pakuti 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 that's why I'm saying kuti 2025 kuli ma drama beyond drama unless Jane Ansah azavomereza kuti ah yeah I think apo zayenda bwino zisankhozo koma akazapanda kuvomereza ndikuti yeah everyone will be like eh akudziwa bwino ise anali konko koka nde anyway komano we just pray kuti zizayende bwino kusakhale ziwawa zipolowe chanichani eh ndi koma ndi drama imene ingachitike kuti send a thief to catch a thief chifukwa mbava zokha zigwirana eh bye bye.